Soen ech Merci, dass mer hei konnte sinn. Ech hunn eng Erfahrung elo matgeholl, déi mir zimlech ze denke gëtt. Här Premierminister, huelt mer dat elo net béis, awer vun deene villen Zuelen, déi Dir do elo virgelies hutt, hunn ech keng eng verstanen. Ech sinn der Meenung an ech bleiwen der Meenung, dass d'Sprooch hei zu Lëtzebuerg d'Lëtzebuergesch ass an dat huet näischt mat Ausgrenzung ze dinn, dat huet näischt mat engem Auslänner ze dinn, dat huet dermat ze dinn, dass d'Lëtzebuerger Sprooch zu onser Kultur héiert. Ech hunn op Facebook ee Saz geschriwwen an dee wëll ech hei widderhuelen an dee soen ech Iech ganz offen, Ons Mammesprooch léiere mer vu kleng un. Dat éischt wat mer héiere wa mer d'Broscht vun der Mamm huelen ass Ech hunn dech gär. An dat ass meng Mammesprooch. Et ass d'Lëtzebuerger Sprooch an et bleift d'Lëtzebuerger Sprooch. An ech si bereet, dofir ze kämpfen, an ech sinn och bereet, mech dofir anzesetzen. Ech schwätze gäre Franséisch, ech schwätze gären Englesch, ech schwätze gären Italienesch, ech schwätze gären Däitsch, awer meng Mammesprooch ass Lëtzebuergesch. An ech sinn hei a Lëtzebuerg. Ech sinn zréckkomm op Lëtzebuerg. Ech war am Ausland. Ech sinn zréckkomm op Lëtzebuerg, well ech op Lëtzebuerg wollt zréckkommen, dass meng 4 Kanner hei Lëtzebuerg léieren. An dat ass mäi Wonsch. An dofir kämpfen ech an dofir stinn ech an dofir stinn och d'Pétitionnairen, déi mat mir hei sëtzen. Ons Mammesprooch ass ons helleg.